KL Mizo Production aṭangin ole voin hi August ni somni paruk sang ni somni pani zirtom ni ania hei ti san moi zet kan hua hei hi voina thil thlon pek lutak kadon ani kavan lom te lul em he ti san min ron present tu hi pizirte I Animal Shelter Home JB Foundation din tu le Veterinary Private Hospital JB Post din tu ani hian ka uifing so YouTube lama lo muin min lo hlut sak le maya tin so line JB Post ti sat moi tak mai ka lo hakher boknen chung te chu amuin mi a hlut sak tak zeta an foundation ti sat moi tak mai hi miron presenta ani JB Foundation le JB Post ne tu pizir tei chunga kalom tak zet ani Animal Shelter Homes JB Foundation hian an na tholian berchu ran ti du dan laka chanchua ran tal tur chanchua en kolte dan lawaran chunga leilen na laka chanchua te tin adoption le thil dang tam takom tin veterinary private hospital JB Post dinin ran engnat napo he hospital a hian entir theini in admit thei ani doctor thiam tak takin an thuchil renge tin ran dam doi chikim le ran te mamo rang an nei boke zema bok niar CRPF kem aizol an malak na limthla toite tuna ilo thirang uนี่อันลูกคุณก็ทวีตต่อให้ดูดูสกิลนี่อ่ะไอ้ก็รู้เลยคุณก็เราหันสกังเจอโอ้ole tuna kan mu ve thung hi present tur ti sat men ron hon sak wang tu tlangwal lal ram lu a rama ani hi tlangwal lian thel thol lanau pang taksi ani ran hi azong mangai tu ania abikin ui hi angai na in athian thaber ani ome me ni som pakhat sang ni som ni aborol ta a uipa Saint Bernard breed Ambrogino Gino tia ko pheichu athian thaber le naw ang a en tak meu ni in aboral chi chu atuar tak zet mai tuna hian famta Gino fapa ladam chun Bernard papuya tia ko chu kumruk ni in ka kolmeka video masalama in moving tak ka ani hei hi atete lakhan rual ani atangin tlangwal ramahian ui iduatin ien kolthiam mai ti in athonin min pek top ania tlangwal ramachunga hian kolom tak zet ani
tuna hian tlangwal rama hian ICPS nuaya accountant na athoka serchip eusi venga khusamekin sugar cruise ice cream plan lian thamtak bunin ice cream siam renga khorang khanga asablai chureng ani ole tuna chuan famta a uipa ji no damlai le athi nu limthla toite ilo thirang le